Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanc riu da re. Asei October tarik 4 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Tamenglong, October tarik 3. Tamei Police Station, District Police Tamenglong bang khou naimei nam kanei Kadi 4 khatni Kuilung 2 tuang ram lungc khou tat kanmei September tarik 28 khatni October tarik 1 kum 2024 nungc tei rui Tamei Police personnel nunc rui poppy plant nursery khwang e twna lwmsimei lau kanei sw kasi ganv kan the twna police tuang cham tei rui tithay kan e. Police khou rui nphangmei cham theilayna Kadi 4 khou rui acres kanei kathumh daw tuang nursery sw kasi kan e kumna Kuilung 2 khou rui acres kathumh padeih daw tuang nursery lau sw kasilou kan e twna sa kan e. Tamenglong district lungc khou mi kumhmei illegal plantation hei tatkei mak khang meic guay rui awareness hei tii kari bam kho twna District Police Tamenglong biak thangc rui zaenghuay kan e. Mi da khou Manipur Chief Minister Biren Singh rui katuang X handle khou SP Tamenglong khatni Tamei Police personnel nunc ta thuanckumei ndauh kan e. Chief Minister rui poppy plantations khatni drugs langguanmei hei state khou rui kaguayna sw mut maksan nthak makna zauc gut bam puni twna hi kan e. Patna, October tarik 3. Bihar Minister khatni JD leaders Jama Khan le BJP National Spokesperson Ajay Alok kanei ABP News tuang interview khou lat agi kanmei khou Jama Khan rui JD leaders Nitish Kumar hei Prime Minister swnuhmei mansei e twna sa kan the. Nitish Kumar hei Bihar Chief Minister tingkum 19 daw swloumeipu e, kamei Union Minister swloumeipu e twna sana Bihar Minority Welfare Minister Zaman Khan rui Nitish Kumar hei India tuang Prime Minister zaeng neih khat thu sw puni de twna sa kan the. Nitish Kumar rui PM sw nimei khou opposition Congress rui machuang puni de twna sa kan e. Jama Khan hei BSP khou rui JDU khou kum 2021 khou tei rui kalai kut kan tuang e. Nitish Kumar zanc hei Prime Minister post khang propose sw ku tuang nai e thei opposition khou bammei party guay rui machuang puni de twna Jama Khan rui sa kan e. Jama Khan theilayna Nitish Kumar hei PM material e, Bihar khoumei nunc na ramhna India kapwm rui kamei Prime Minister swmei ta kahaw bam e. Nitish Kumar rui PM sw e thei India hei katumna dai thau puni the. Kalam thu Nitish Kumar hei kakai kaikhun khangna ningmei mansei ramh e, kamei kakhuay makmeipu e, kamei hei taanv guay khou meic guayna nchamna taanv khang ningmeipu e, karana kaning sw nimeipu ramh mak ge twna sana centre tuang power hei aniu baanc khou nai e twna sa kan tuang e. Jama Khan tuang lat bam ta mundawna BJP National Spokesperson Ajay Alok rui India tuang Prime Minister post khang vacancy mak ge twna sa kan e. Israel rui Nasrallah ta swluai kanmei tang mansei guay hei lat kaza kaza sa bam gay di he. Jama Khan hei minister akhat di the. Congress khou kiu Nitish Kumar ta Prime Minister tisw khang sa zauc tho twna Ajay Alok rui sa ndauh kan e. Ukhrul, October tarik 3. Ukhrul District tuang Police Station khou mob rui gutna bansin asut kei kan the. Mi tei Wednesday nung nam kanei kakhou ramrei zaeng rui latkeina ban thauna kanmei tang pat kan tuang e. Police Station Wino Bazar area Ukhrul Town khou group kanei ban thauna datna bammei ding khou Police Station gutna bansin pang tei asut kei kan tuang e twna sa kan e. Bansin asut kanmei tei mi tuang cham hi bammei lungc khou thu kasing thei nthan mak ge. Police tuang cham theilayna bansin asut kanmei lam khou investigation hei tatkeina bam e twna sa kan e. Wednesday nung phuam kanei kakhou ban thauna kanmei khou tei rui mansei ganv thumh thei kan the. Mi pang khou Manipur Rifle personnel ni kazauh kan e. Mi khou tei mansei kasing geisi ni kabiu kan tuang e. Latgei kahouh kanmei tei Thawaizaw Hupung Youth Students Organisation rui langna annual cleanliness drive tatkei kanmei ganv khou e. Latgei kanmei tei Hupung khatni Hunphung nam kakhou ramzaeng rui nuna makmei naina latgei kan tuang e twna sa e. Latgeina tamei kapkhiam kanmei tang tei District Administration rui Ukhrul Town khou curfew lou kan tuang e. Kumna mobile data services ni thing kan tuang e. Imphal, October tarik 3. All Naga Traders Association Manipur rui Kangpokpi le Imphal kakhou alanmei thiak khou syan kha kakhamei illegal tax collection hei nthaklou khang tithay kan the. ANTAM theilayna lou tuanmei thiak khou authorise makmei nunc rui checkpoint kasiamhlouna donation zanc khou syan demand swmei hei rui languan bammei nunc khang kungmei tiilou bam the. Languanmei guay rui kadai swna Imphal Valley khang kage naimei tu zangmei puat nunc hei phungc guang bam tuang e. Kumna mi tuang thiak hei rui kage naimei puat phungc kalumei khou kukmei azuh tiilouna bam the twna sa kan e. ANTAM theilayna State government rui mi tuang lam khou resolution phungc guanglou mak ge thei indefinite economic blockade hei National Highway 2 Senapati to Imphal khou October tarik 8 kum 2024 khou rui kahow puni the twna sa kan e. Government rui langguanmei nunc khang security hei tiilou khang kage naina bam the. Mi tei truck thau tat bammei nunc khatni puat phungc kalu tat bammei nunc khang kage nai bam the twna ANTAM rui sa kan e. Kangpokpi, October tarik 3. Kuki nummei nunc rui khwang e twna lwmsimei nunc rui ntaimei chabuan kanei Thokcham Thoithoiba khatni Oinam Thoithoi kanei ta nim tat kanmei October tarik 3 Thursday lauthuan zaihmei ganv khou mpatlou dat kan the. Kanei ta September tarik 27 nungc tei rui nim tat kan tuang e. Ntaimei chabuan kanei ta Kangpokpi tuang Superintendent of Police khou lauthuan khwang 5 zaeng khou nsinlou dat kan tuang e. Lwmnuhmei cham theilayna community kanei tuang leaders nunc khatni authorities nunc kakhou negotiate sw kanmei tang mpat dat kan tuang e twna sa kan e. October tarik 2 nungc tei Manipur MP Angomcha Bimol Akoijam rui Home Minister Amit Shah khou nim kanmei chabuan kanei ti hei sisuaimei tuang makna mpat dat khang appeal sw kan tuang e. Kanei tei September tarik 27 nungc SSC GD recruitment test khang New Keithelmanbi thangc kanei pam le ganv 3 tat khou rui nim kan tuang e. Kumna ganv khat ta thu Assam Rifle rui ranv patlou dat kan tuang e. Ukhrul, October tarik 3. Doulanei Ukhrul District tuang nam Hunphung le Hungpung nam kakhou lat gayna theisumei pat kanmei tang United Naga Council rui chuzaenghmei khang kadaw samei tiilou o twna zaenghuay kan the. Kumna group kanei rui khat khat ruc khou baanc kei dat mak khang sa kan the. Gaanv khat khat ta swluai karimei rui palup talihmei kumna lamei khatni khat khat pi dangna swmei ganv tei ntaw thu ramh mak khe twna UNC rui sa kan e. Ramdui zaeng rui nuna makmei khatni latlu hei nai bam nuh e tiki suri swmei hei nchumh mak khe twna sa kan e. Ukhrul khou nam kanei kakhou doulanei lat gay thau kanmei khou tei rui mansei ganv thumh thei kan tuang e. Kumna mansei 40 mbu rui kabiu kan tuang e. Kumna October tarik 3 nungc JNIMS Hospital Imphal khou ravzauh ngam makna ganv khat thei dat kanmei tei rui gaanv 4 tang kan tuang e. United Naga Council rui Hunphung khatni Hungpung nammei nunc rui chuzaenghmei khang kadaw chamei tei tiilouna mansei guay tuang chwnmei khou khat khat ta kuak kari khang zaenghuay kan e. Christianity rui aniu bam khou guangmei tang rey dau aniu pupouc dau tuang thiak riak guay tei tana dat mak khe tiki khat khat ta kakhan kai lana lungmei ganv di the twna sa kan e. Nam tuang kapi khatni village authorities rui thei kanmei pum nunc ta laa lana chuzaengh khang pary ra khang swlou kho twna karian kan e. Nam kanei rui step daihmei laa lana chuzaenghmei phungc guang dat nimei khang taanv swlou khang UNC rui appeal sw kan e. Guang nimei chabuan khatni alau nunc khang kakhatlouna latlu hei nthaklou khang ni zaenghuay kan e. Mi dat khou UNC rui mak kanmei kaikhunc nunc tuang lungh hamhmei khou tei kaniw ni kadam la nsam bam e twna sa kan e. Beirut, October tarik 3. Lebanese Health Minister tuang report theilayna October tarik 3 Thursday nung kuang 24 lungc khou Israeli airstrikes rui Lebanon khou mansei 46 tang kan the kumna 84 mbu rui kabiu bam the twna tithay kan the. Mi tei Baalbek Hermel Governorate khou gaanv panguh thei kan e, gaanv panguh rui kabiu kan e. Nevatai Governorate khou rui mansei 23 thei kan e kumna 41 rui kabiu kan e. South Governorate khou rui gaanv 11 thei kan e kumna 21 rui kabiu kan e. Bekaa Region khou rui gaanv charuk thei kan e, gaanv 17 rui kabiu kan e twna Lebanese Health Minister rui tithay kan e. September tarik 23 khou tei rui Israeli Army rui Lebanon ta attack kahouh kan tuang e kumna air attack ni kahouh kan tuang e twna sa kan e. October tarik 3. Duloi Gaon, Verbira Village, Bajali District, Assam khou num ruai kap ta bammei zaeng forest officials nunc rui ganei ta nim kan the. Num ruai kap ta rap rap bammei ganei rui October tarik 3 lauthuan Salbari, Baksa District thangc rui kuang kan tuang e twna sa kan e. Local mei nunc theilayna kanei tei tingmik pum num ruai kap tana nruai kaisi kap duai kan tuang the twna sa kan e. Kumna kanei ta nimmei khou tei local mei nunc rui nkhalou kan tuang e. Local mei nunc rui kanei nruai swluai bammei ta howmei tang Forest Department khatni Police Department khou tithaylou kan tuang e twna sa kan e. Bajali Police khatni Forest officials nunc rui kading khou mi tuang bam khou tei guangna chabuan kanei ta nim kan tuang e. Kanei ta Wildlife Protection Act bang khou book sw the kumna kanei lam khou authority nunc rui investigation mbuna tatkei bam the twna cham tei rui tithay kan e. Kage naimei cham tithaymei. Office of the Lambulan Women Society, Tamenglong Headquarter. Zauh zuanhmei nisa kaza guay ta tanna thing the, tualiammei house rent khou bammei nisa zuanhmei guay tei tat patlou tho. Nthan nthingmei lam khou ni zauc gutna bam puni, Thow puni tuanliammei khou thu tanmei action la puni. By Khiuhiamliu, President, Lamulan Women Society. Tamenglong tingnai luan. Banchatbu tarik 4 kum 2024. Lauthuan tingriu puni, kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Banchatbu tarik 5 kum 2024. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. The Gaanphiu Mail, TGM chamche subscribe swlou nimei hamhmei thei inquiry, complaint swlou nimei guay rui 9612535794 khou contact swlou pu o. Meic kaguayna cham king nchamlouna bammei kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui neihlamei sa ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Athuan khwang ruh makhai kaimei ganv rui meic kaguayna king ncham dalou khou thuanc ku the.